Hi, nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yog Paj Noog, zoo siab tshaj plaws uas hmo no kuv ho siv tau lub sij hawm me me coj los ua ib qho video rau nej sawv daws tau pom thiab tau saib thiab tau hnov txog kuv tau noj tshuaj na. Txhua ntswg xwb puas yog? Kuv txhua ntswg. Koj tsis kub mov nag hmo puas yog? Twb yog koj noj noj tshuaj es koj thiaj tsis kub mov nag hmo xwb. Nag hmo koj kub tshaj. Tab tom ob peb ceg hw tiag. Tab tom los ua video xwb. Cov phooj ywg nug nug hais tias koj wb nyob rau lub zos twg thiab koj muaj peb caug xyoo, kuv muaj 30 xyoo lawm. Kuv tias kuv yuav los teb cov phooj ywg tias tej zaum cov phooj ywg uas ib txhia tsis tau saib saib wb tej video thiab tsis tau paub txog xwb os. Cov uas cov saib wb ces lawv paub tias wb hais tag nrho na. Tsis paub peb los tsis paub nej? Tsis paub, tsis paub wb, tsis yog tsis paub peb, hais yuam kev xwb. Ces kuv txawj txog qab kuv hais tsawg tsawg xwb. Peb nyob rau lub zos, kuv nyob rau lub zos Tij Lav, xav Paj Loog, huyện Thuận Châu na. Tam sim no ces Paj Nag lub zos kuj yog kuv lub xwb. Thaum ub ces thaum Paj Nag tsis tau los yuav kuv ces Paj Nag nyob rau Pas Tseg puas yog? Nyob lub zos hu ua Bản Pà Chè, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La na. Ho kuv ces nyob lub zos Tij Lav, xã Pà Lông, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La thiab. Wb ob leeg puav leej nyob rau Thuận Châu ib yam na. Puav leej nyob rau Sơn La ib yam tab sis mas nyob koom ib lub xeev xwb, nyias muaj nyias lub zos, nyias muaj nyias lub huyện khác nhau na. Tsis tag li ntawd los cov phooj ywg nug tias koj 30 xyoo na. Nug tej koj xwb. Ib txhia phooj ywg tsis tau paub no tej zaum kuv 29 xyoo ntau. Paj Nag npaj yuav muaj 30. Koj niam 29 xyoo ntau ntag. Hais tsis muaj, kuv 29 xyoo ntau. Paj Nag npaj yuav muaj 30, Paj Nag teem Paj Nag hlob mas ob peb hlis xwb. Paj Nag mas sắp đến sinh nhật vợ rồi nha. Không, tsis txhob xav txog. Nej saib na, tsis ntev tom ntej yuav txog Paj Nag hnub yug na ces kuv mam li ua happy birthday rau Paj Nag na. Tsis ua. Rau siab khwv txog hnub ntawd kuv mam yuav lub npeev xib nyog loj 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 tsis tas yuav, tom wb tsis ua li. Tom lub tsev tod los? Tiag, kuv tias tom wb lub tsev tod muaj cov quav nyuj quav twm ntau ntau puab ib lub. Koj nyiam noj lub npeev xib nyog dub dub ntawd puas yog? Tsis yog, tsis muaj nyiaj ces tsis txhob xis nyog dab tsi li os. Wb txom txom nyem ces muaj koj muaj kuv xwb ces tau. Txhob xav mas pom xib nyog koj hnub yug ib zaug ces kuv mam ua ib pluag noj rau koj. Hnub no yog 28 puas yog? Hnub 28 ces kaj ntug, ua tshuav ib hlis xwb, yuav luag muaj ib hlis xwb ces txog. Tsis ua, tsis ua. Saib na ib tsoom phooj ywg na, tsis ntev tom ntej no ces Paj Nag hnub yug ces kuv mam li ua happy birthday rau Paj Nag no na. Tsis ua, kuv tsis, koj ua mas kuv chim kiag. Kuv mam ua koj npaj xwb. Koj ua mas kuv chim kiag, kuv muab koj nrauj kiag xwb. Koj tsis paub tias tam sim no wb tab tom txom nyem, wb sib yuav cov phooj ywg pab pab tau wb ib nrab tshuav ib nrab ces wb tseem tshuav nuj tshuav nqi yeej mus txais thiaj txhob ua na. Nuj nqi xwb leej twg yeej yuav txais mas. Tiag, tab sis mas nyuam qhuav pib neej xwb ces wb txhob ua ua tej niag kev lom zem lossis tej niag kev tsis tsim nyog ntawd. Tsuas wb tau mov noj thiab. Koj xav noj tsi ntxiv thiab? Koj xav hais txog tsi thiab no? No kuv tsis paub tias, kuv lam los nrog koj zaum no xwb, kuv tsis paub tias koj yuav xav hais tsi tseem ceeb no na. Cov phooj ywg nug nug hais tias ua cas es hnov kuv hais tias kuv txiv mus nyob txim lawm no, ho hais, ho pom kuv tawm ib qho video hais tias mus saib kuv txiv thiab no yog li cas ne? Thiab ib txhia ces ho nug tuaj hais tias ua cas pom kuv txiv xwb ho tsis pom kuv niam lawm ne. Yog li ntawd ces koj yuav cia kuv qhia los koj qhia? Kuv muaj qab ne koj qhia. Koj qhia me. Kuv muaj muaj qab ne koj hais xwb. Hais mas. Laj laj hais lus li, muaj muaj qab ne mus nrhiav dej hos. Ces koj muab pub kuv haus na, yog koj nrhiav. Muab cov ntim nrad xwb. Los lob cov dej pem no, kuv tsis haus dej hauv no, kuv lub kaub tim no na. Lub kaub na. Ces ib yam kuv los teb no yom, muaj ob peb tug phooj ywg nug tuaj tias cas pom kuv txiv xwb tsis pom kuv niam. Ces kuv los teb qhov no na, teb kiag rau qhov hais tias ua cas kuv ho hais tias kuv txiv mus nyob txiv, ho hais tias kuv mus saib yawm txiv thiab no yom. Haus ntej, tsam koj tsis hais lus. Koj hais cov dej twg? Cov dej. Haus tag sub. Ces kuv los teb no yom, ib yam tias kuv txiv ces, kuv niam thiab kuv txiv ces mus nyob txiv tib si na. Es kuv txiv nyuam qhuav los rau lub paj tsiab peb caug, Nyab Laj lub paj tsiab peb caug, nyuam qhuav tag nrho no na yom. Ces ceev wb ces wb yeej hais, wb yeej xav hais tias, ces kuv niam kuj hu xov tooj los hais tias lub 4 hlis no na, lub 4 hlis ntuj no ces kuv niam yuav los no ces wb yog li ceeb ces nws kuj, thaum ub ces wb tsis tau sib yuav ces nws yeej hais rau kuv tias wb sib yuav no tab sis kuv tsis kam vim tias kuv xav tias, kuv twb hais rau kuv tus txiv li ceeb tias ua siab ntev tos kuv niam, lub 4 hlis no kuv niam los no yom ces wb mam sib yuav no tab sis thaum mas wb tham li ntawd mas yeej tsis tau paub tias kuv txiv los ntej los kuv niam los ntej li os, tab sis mas kuv txiv ho los ntej thaum lub paj tsiab peb caug ces li ceeb wb tab tom mus noj paj tsiab peb caug rau tim Theej Huav rau tim Tsim Nuj na, ces ho hnov xov tias kuv txiv los no ces wb thiaj li tig nram nroog los xwb na ces ziag ntawd ces kuv txiv thiaj los ntej os. Ces wb xav tias ntshe kuv txiv los lawm tab sis wb tos wb tsis sib yuav, wb tos los txog tav no los lub 3 hlis no wb mam sib yuav los vim tias xav tias ntshe lub 4 hlis no niam tau los no tab sis yog cov tub ceev xwm lawv ua ntaub ntawv yuam kev rau kuv niam xwb no ces kuv niam, kuv txiv los ces kuv txiv ho nrog peb cov dab laug mus saib thiab peb cov nus mus saib kuv niam no ces kuv niam ho hais tias yog tub ceev xwm ua ntawv yuam kev xwb es kuv niam tsis tau los los no yom ces wb thiaj li tos tsis tau ces wb thiaj sib yuav vim tias qhov wb tos tsis tau no mas tsis yog tias wb tos tsis tau ho twb yog kuj muaj cov phooj ywg nyob rau sab Nyab Laj teb ib yam tias cov niam laus niam hluas thiab cov tij laug thiab cov txiv hlob los yeej pab pab wb kho nyiaj thiab. Ho cov niam hlob niam ntxawm cov phauj nyob tim Meskas teb los kuj pab pab wb kho nyiaj, ces wb kuj tau wb kho nyiaj lawm thiab ces muab hais los mas yeej tsis txaus tab sis mas wb tsis thov kom txaus txaus wb mam sib yuav no yom, wb tsuas thov pab ib nrab xwb ho ib nrab ces wb yuav mus txais thiab mus qiv xwb, wb yeej tsis thov leej twg pab pab tag tag li vim tias yus lub neej ces yeej tsis muaj leej twg yuav hlub tau yus kom tag ho yeej tsis muaj leej twg pab tau yus kom tag no yom. Ces wb kuj tau ib qho nyiaj ntawm, ib nrab nyiaj ntawm cov niam hlob niam ntxawm, cov niam laus niam hluas, cov tij laug tej ntawd ces wb kuj tsis xav kom muab cov nyiaj ntawd tseg ntev ntev los yog hais tias wb tsis xav kom wb pheej hais rau ntawd wb tsis sib yuav na ces sawv daws ho, cov ho pab pab wb los lawv ho poob siab hais tias wb cas tsis txawj sib yuav li los ces wb ho ceev ceev sib yuav lawm xwb na, wb thiaj tsis tos kuv niam lawm na. Qhov tseeb mas wb tos tsis tau mas yog qhov ntawd xwb. Thiab tub ceev xwm ua ntawv yuam kev rau kuv niam no ces kuv niam ho tsis tau los los rau lub 4 hlis no no ces wb thiaj li tsis ua siab ntev tos txog lub 4 hlis no lawm na. Ces wb mam sib yuav ntej lawm xwb, tab sis mas hais txog noj tshoob ces tej zaum yuav tau kuv niam los thiab. Tsis tag li ntawd los hais txog ua tshoob no yom, ua tshoob thiab noj tshoob no ces tej zaum yuav li 2 xyoos rau 3 xyoos mas wb muaj nyiaj wb mam noj wb xwb os, wb mam ua wb xwb os. Ces muab hais ncaj hais tias wb sib yuav no los wb yeej niam thiab txiv sab tog pog yawg tim no ces niam pog txiv yawg ces yeej poob poob dej poob cawv poob qaib poob npua thiab kuj poob me ntsis nyiaj, tab sis mas qhov nyiaj sib yuav ces tsuas yog li ceeb wb ib qho ces mus qiv, ib qho ces yog cov phooj ywg sawv daws hlub hlub tshua pab txog xwb. Es wb tsis, ib yam tias hais txog qhov ntawd ces wb yeej tsis xav kom niam thiab txiv poob poob ntau nyiaj rau wb, ho hais txog wb lub rooj tshoob los wb yeej tsis xav kom niam thiab txiv yuav poob nyiaj rau wb lawm vim tias wb khwv muaj thaum twg ces wb mam noj thaum ntawd, wb mam rho nyiaj wb noj thaum ntawd na. Vim tias niam thiab txiv twb laus laus lawm, tsim nyog hais tias niam thiab txiv yug tau peb sawv daws tu peb thaum me los txog loj peb yuav tsim nyog peb yuav tu rov qab tu niam txiv, tab sis peb tu tsis tau, peb tseem noj haus nyob ntawm niam txiv sab tes xwb. Lawv tu tau peb hlob li no los lawv tseem tu peb laus laus muaj ntsis laus zog li no los peb tsis pab tsis tau rov qab ces peb xav tias peb tsis xav pub niam thiab txiv txhawj txog peb lub neej los sis peb rooj tshoob yav tom ntej na. Ces kuv yog xav mais tshiab ces muaj ib co tij laug thiab niam laus los yog muaj ib co kwv niam hluas los yus poj niam yus txiv ntej ces lawv yeej muaj ib tug me nyuam ob tug me nyuam, ib tug me nyuam ces 3 xyoos los yog ib tug twb muaj li 2 xyoos tej lawm lawv mam li ua tshoob no yog ces tej zaum wb yeej tsis txawv vim tias xab mais no lawm ces xab mais thaud mas yog hais tias hais txog xab mais txheej thaud na, hais txog txheej thaud ces tseem npab npab noj na es tsis tau muaj hauj lwm ua, tsis tau paub hnav tej tsho no, hnav tsho Hmoob xwb na. Ces tej me tub me nyuam loj hlob ces yuav poj yuav sev ces yuav mus pab niam pab txiv khwv daim liaj daim teb ces tsis hais txog tab sis peb cov xab mais me tub me nyuam me ntxhais nim no ces loj hlob ces loj hlob kiag ces niam txiv tu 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 mus kawm ntawv kawm ntawv ces tej tus ces lawm mus yuav txiv, tej tus ces ho mus ua dag ua zog tag ces tsis muaj leej twg nyob vaj yuav tsev pab niam txiv tau ib qho dab tsi. Tej thaum txawm yus mus khwv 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 nyiaj tau ob peb txhiab nyiaj nram nroog los txaus yus siv xwb, niam thiab txiv nyob pem tsev tej thaum niam thiab txiv muaj mob muaj nkeeg tsis muaj leej twg cev ib khob dej los sis yus tseem los ua tsis tau khoom tsis tau ib lauj kaub mos rau niam thiab txiv noj na ces kuv pom tau tias xab mais nyob rau xab mais tshiab no ces yus hlub tsis tau niam txiv dab tsi li ces ces yus yuav tsum pib yus lub neej, yus hlub tsis tau niam txiv dab tsi li, pab tsis tau niam txiv dab tsi los yus yuav tsum npaj rau yus lub neej es kom txhob cia tej laus txhawb txhawb rau yus lub neej, txhawb rau yus loj los tseem txhawb rau yus lub neej thiab na ces tej laus twb laus laus thiab ces twb sib yuav ces hais txog noj tshoob xwb ces muaj thaum twg mas noj thaum ntawd. Tsuas yog tias hais txog qhov sib yuav ces hais kom niam txiv ob tog sib nkag siab thiab lawv kam ces yus twb tau los nyob ua ke ces qhov ntawd thiaj yog qhov tseem ceeb, qhov noj tshoob ces yeej muaj thaum twg noj thaum ntawd yeej tsis tseem ceeb rau wb thiab. Tsis li ntawd xwb os. Koj xav tias thaum twg wb noj tshoob wb yuav ua ib rooj tshoob loj li cas los yog zoo li cas, tsis hais qhov loj, hais qhov zoo li cas xwb. Ib yam ib rooj tshoob muaj li cas li cas li cas. Nyob ntawm kuv xav ces ib zaug no ces koj wb twb tsis ua nam thiab yom, ces xyov cov phooj ywg puas xav caum qab wb ntau na, ces xyov lawv puas tuaj ntau, yog lawv tuaj ntau no ces wb mam li pom qab tias wb yuav ua li cas, yog lawv tuaj tsawg, lawv tsis tuaj ib txhia, lawv tuaj tsawg xwb no ces tej zaum wb tsuas ua txaus kwv txaus tij txaus neej txaus tsav xwb ces wb ua me me xwb, wb tsis ua loj li os. Ho yog hais tias cov phooj ywg tseem caum saib wb thiab es lawv ho tseem xav xav tuaj pom wb rooj tshoob no los wb ho pom qab ua loj. Tsis yog tias wb ua rooj tshoob loj tias wb pom qab npaj ne, pom qab npaj kom ntau zog ne. Ho tsis ntawd mas wb yuav ua ntaub ntawv mas wb hu tsawg tus mas wb yuav ua txaus ntawd li xwb. Vim tias leej twg noj tshoob no yeej tsis xav ua kom zaub mov kom ntau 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 muab pov tseg, tab sis yeej tsis muaj leej twg xav ua kom tsawg tsawg tsis txaus thiab. Tab sis mas tau lus ua no los luag yeej ua ntaub ntawv txaus li cas ces luag hu txij ntawd xwb, thiab luag ua zaub mov txij txaus ntawd xwb. Koj xav muaj zaub mov dab tsi dab tsi? Muaj zaub muaj nqaij muaj dab tsi dab tsi dab tsi kiểu yam ntawd ne. Muab hais ncaj hais tias kuv yog tus neeg uas kuv tsis xav kom kuv rooj tshoob yuav, nyob ntawm kuv lub siab xav ces kuv yeej ib txwm kuv hais dua thaum wb nyuam qhuav ua nkauj ua nraug los yog, kuv xav kom kuv rooj tshoob kuv tsuas yuav khoom num ntau ntau thiab kuv tsuas xav yuav tej txiv hmab txiv ntoo rau cov phooj ywg tuaj koom kuv noj xwb na, kom kuv mus lub neej. Tab sis kuv tsis xav kom kuv lub neej kuv yuav muab ntau ntau txhua yam tsiaj txoj kev mob, txoj kev quaj qw, txoj sia coj los ua kuv lub ncauj qab los es ua kuv txoj kev zoo siab. Tab sis ib yam hais uas ib yam li ntawm no yog kuv txoj kev xav xwb os. Ntawm kuv na, kuv pab rooj tshoob ces peb noj nqaij, peb noj khaub noom thiab noj txiv hmab txiv ntoo xwb na. Tab sis ib yam hais uas yus twb los yuav Hmoob thiab yus yog Hmoob lawm yus los yuav Hmoob thiab yus twb los ua lawv dab lawv qhua lawm ces qhov ntawd yog yus sib nyiam xwb os, yus yeej raws tej kwv tij neej tsa txog raws niam pog txiv yawg raws yus tus txiv tib si na. Yog tias Pam Xeeb yuav lawm ces lawv noj li cas los yus yeej ua li ntawd hos. Lawv ua li cas los yus yeej coj li ntawd na, yus tsis tau hais tias yus lam coj yus ib tug cwj pwm lossis ib tug kev cai. Kev cai ces coj rau yus lub siab xwb, ho sab nraud ces yuav ua haum txhua leej txhua tus txoj kev txoj cai nyob ntawm peb haiv Hmoob na yom. Ces koj xav kom coob coob los koj xav kom tsawg tsawg? Xav dab tsi coob xav dab tsi tsawg. Xav kom lawv tuaj coob coob los xav kom lawv tuaj tsawg tsawg? Kom lub siab xav ces yeej xav kom lawv tuaj coob coob tab sis mas saib puas muaj leej twg tuaj coob xwb os. Leej twg tuaj coob no ces wb mam pom qab, ho leej twg tsis tuaj coob no wb mam pom qab mas. Thaum txog thaum ntawd ces wb ua ntaub ntawv cov deb ces wb hu xov tooj, leej twg tuaj ces wb sau npe cia. Ho leej twg nyob ze ces wb caw ces wb caw ntawd ces wb yeej. Ub, pab neeg xav tias ntshe txij hnub no pib sau cov npe, lawv ces caw kuv mus noj tshooj na. Txog hnub txog yus ces lawv, yus rov qab caw lawv na. Koj tsis sau ces ob peb xyoos wb mam noj tshooj ces lawv tsis nco qab, wb tsis nco qab tas li os. Koj tsis sau tso. Rau yam kuv sib xav mas kuv yeej, tiag tiag mas kuv mas txawv pab no, kuv mas ib tug neeg uas muaj phooj ywg coob coob kawg nkaus li. Phooj ywg tus nyiam haus dej haus cawv, tus nyiam ua hauj lwm, tus nyiam kawm ntawv, tus nyiam nug kawm qhov ub qhov no ntau yam ntau tsav na kuv cov phooj ywg na. Ces coob kawg nkaus li os, pab no yeej ruam rhuav kuv thiab yeej tej zaum kuv mus nrog phooj ywg tsham mas pab no yeej npau npau taws thiab cem cem kuv kawg na tab sis mas qhov no mas yus kev phooj kev ywg. Ces yam li kuv tias kuv txawv pab no me me no ces txawv qhov tias yog raws ib yam sib xav, yog raws ib yam sib xav ces kuv yuav ua ib rooj tshoob kom caw tag nrho cov ib txwm uas tau pab pab nag wb thiab xav caw tag nrho cov kwv tij phooj ywg uas nej twb nyiam thiab txhawb nqa txog wb thiab xav caw txog, hais txog peb cov ib yam li kwv tij phooj ywg xav caw kom coob yim coob yim zoo. Tiam sis qhov ntawd mas yog qhov yus muaj nyiaj thiab qhov yus muaj peev xwm ua tau ib rooj tshoob kom loj txaus caw txhua leej txhua tus. Ho yog siab xav mas yeej xav kom caw txhua leej txhua tus tsis pub tseg leej twg li tsam thiab tsis pub leej twg tu siab li ntawd na. Ib yam txawm tias yuav caw qhov loj tshaj tias ib yam yus mus caw yus tej kwv tij nyob rau sab Nplog teb Thaib teb los yog hais tias nyob rau Nyab Laj teb no txhua qhov chaw los yog tias nyob rau tsis hais ib yam li cov niam hlob niam ntxawm txiv ntxawm cov phauj, cov tij laug cov niam laus sawv daws nyob rau sab tim Amelikas, yog tias leej twg ho los tau los yus yeej xav caw tag nrho na. Tab sis qhov no mas yog ib qho hais tias wb puas muaj peev xwm xwb. Yog tias wb tsis muaj peev xwm ua li ntawd ces ntshe tsam twb hu tsis txog nej txhua leej txhua tus thiab los nej txhob tu siab rau wb thiab na. Qhov no tsuas yog ib qho kev npau suav los yog tias ib qho kev hais lus ua si ua ntej xwb. Tsis tau ib yam tom qab no tias wb ua tsis tau li wb hais no los nej kuj txhob muab ntau nqi rau wb thiab, txhob cem txhob ntxub wb thiab. Ho ib yam li wb ho ua tau li ntawd no los sawv daws kuj zoo siab xwb. Yog tias wb lub hom phiaj mas wb yeej xav kom wb khwv ob peb xyoos wb muaj nyiaj ces wb yuav npaj tej cuab yeej cuab tam los ua nam ntxiv rau cov phooj ywg uas txhawb nqa thiab nyiam caum wb na, tau pom tau saib lawm yav tom ntej thiab. Tab sis yog wb ua li ntawd lawm ces ho plam wb rooj tshoob, ho yog wb pab rau wb rooj tshoob ces wb ho plam tej qhov hom phiaj ntawd na ces wb rau rau siab saib zoo li cas tso ces wb mam li rov qab los teb dua rau cov phooj ywg es nej txhob tas kev cia siab rau wb thiab nej txhob tso wb tseg na. Vim tias ob peb xyoo tom ntej no xwb wb lub hom phiaj ces wb rov qab ua nam ntxiv rau nej tau pom thiab tau saib ntxiv lawm yav tom ntej. Ib txhia ces hais tias yus txiv lawm tseem ua nam dab tsi thiab thaum ntawd koj laus leej twg yuav saib, tab sis kuv hais rau nej tias peb ua nam no mas tsis yog hais tias li ceeb wb los es wb cia thaij wb ob leeg ua nam rau nej saib os, wb tseem ntiav ntau ntau neeg tuaj cov zoo nkauj zoo nraug tuaj nrog wb ua nam thiab na. Ces wb mas wb yeej xav li ntawd es nej txhob ntaus nqi tias ub nej twb yus poj niam nej twb yus txiv tas ces thaum ntawd nej laus leej twg nyiam saib nej los tab sis mas txhob poob siab, hnub kuv laus kuv mam ua ib tug phab ej laus rau nej saib. Yog kuv ua ib tug phab ej laus, wb mam li ua phab ej nas ej laus rau nej saib ho wb yeej muaj cov phab ej zoo nkauj hluas hluas thiab zoo nraug hluas hluas rau nej saib mas nej txhob poob siab na na. Lub hom phiaj ces nej thiab nej pab pab nyiam nyiam txhawb txhawb txog wb ces wb yeej yuav ua rau nej saib xwb os. Nej kuj tias kom ib yam txhob txhob rau wb tias kom wb rov qab mus ua movie rau nej saib no yom. Tab sis yog li hais ncaj qha tias tam sim no ces wb muaj ib qho hais tias ib lub hom phiaj nws mus ib nyuag sab nraud zog lawm, ces wb tsis tau los ua movie sai. Yog hais tias raws ib yam siab xav no ces tej zaum ib xyoo ob xyoo, yog qhov nyiaj li txaus txaus siab kiag ces ob xyoo ces wb rov qab ua movie dua. Thaum ntawd mas xyov tias nej puas nco qab txog wb lawm. Ho yog tias tsis raws siab xav, yog qhov phem phem no na, ces tias wb mus wb txoj kev ntawd tsis tau lawm tiag tiag, tas ib xyoo no ces ib xyoo xwb ces wb rov qab ua movie rau nej saib lawm na. Ho hais tias raws ib yam siab xav no ces tej ob xyoo xwb ces wb muaj nyiaj txaus yuav cuab yeej cuab tam tej ntawd, txaus yuav koob thaij, ua vaj ua tsev thaij movie rau nej saib lawm. Ces nej thaum ntawd nej yuav tau saib xwb na, ho tsis raws ib yam siab xav ces tej zaum ib hnub, ib xyoo los yog tas lub xyoo no xwb ces wb tso tseg wb txoj kev ntawd ces wb tsis tau txoj kev ntawd ces wb lam rov qab los ua movie rau nej saib xwb. Tab sis mas ob qho ntawd mas wb yeej cia siab tias kom wb ua, wb khwv wb, muab hais ncaj qha tias wb xav khwv wb kom txog hnub wb muaj nyiaj wb yuav tau cuab yeej cuab tam coj los thaij movie ntag no na. Wb lub hom phiaj ces tom qab no yeej xav ua movie ntau yam ntau tsav, txog ntawm peb haiv Hmoob thiab txog peb Hmoob kab li kev cai txhua yam txhua tsav na, yam qub yam tshiab los yuav xav ua kom txhua. Tab sis mas tam sim no tsis tau muaj nyiaj ces wb tsis tau pib ua dab tsi na. Kuj muaj cov tij laug thiab cov phooj ywg nej kuj, yog li ntawd es wb tsis muaj nyiaj no ces wb puas kam koom siab koom tes nrog nej, es wb ua nej tus phab ej na ej tso nej mam li yog tus lav tag nrho tej cuab yeej cuab tam ntawd na yom. Nej kuj hais li tab sis wb ib yam li qhov no ces wb kuj nrhiav tau ib txoj kev rau wb taug lawm thiab ces wb xav taug ib ntus seb zoo li cas. Tam sim no wb ob lub hom phiaj ces wb yeej mus taug txoj kab txoj kev ntawd lawm ces wb lam rov qab tsis tau lawm. Ces tej zaum ib ntus tso wb yog tias wb mus tsis txog hnub kawg tiag tiag no los tsis tau raws li siab xav no los wb yeej yuav txaus siab los nrog nej txhua leej txhua tus leej twg muaj tswv yim ua movie dab tsi los yog tias wb muaj peev xwm ua tau no ces wb yeej ok nrog nej ua na tsoom phooj ywg na. Ces kuv muab muab qab thiab ces kuv hais tsis tshua zoo, hais lus tsis tshua zoo li tias nej puas hnov thiab. Ces kuv hais li no xwb, kuv mus haus dej thiab tso kuv pw na. Ces koj hais ib qho deb rau kuv haus thiab. Koj hais me ntsis koj. Ces los ntsib nej li no xwb na cov phooj ywg na. Ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, ces li cas wb los ntsib nej li no xwb. Muaj sij hawm no los wb ho rov qab los ua video ua dua. Thov kom txhua leej txhua tus puav leej tsis noj, txoj kev noj qab nyob zoo na. Koj tawm rooj koj tos kuv thiab.